Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg tsoom mloog mus teb tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no dua. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob li hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj xwm txheej kev tshwm sim rov qab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog ib nyuag pliag rau tom ntej no thiab. Nyob li zaj hnub no kuv yuav muab coj los tham no kuj tsis yog kuv yuav muab coj los tham tawm tsam nrog ib leej tug twg los yog muab ua kev sib ntxub sib ntxaug nrog ib leej tug twg. Kuv tsuas yog muab coj los tham ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog raws li uas tus tij laug no nws tau muab rau kuv tham xwb. Ces txawm kuv yuav muab tham muaj pib thiab yuav muab xaus mus zoo li cas los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li ntawd ces kuv muab pib xws li nram qab no, saib kuv yuav muab tham mus zoo li cas. Ntau xyoo dhau los lawm nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj txawm muaj ib lub zos loj huv si. Lub zos no kuj muaj neeg nyob coob thaj tsam li ntawm 60-78 neeg nyob rau hauv, kuj yog ib lub zos loj loj kawg nkaus li. Nws kuj muaj ntau xeem Hmoob ntau pab pawg nyob ua ke rau hauv. Nyob li hauv lub zos no ces txawm muaj ib tug yawg hu ua yawg Npliaj Yob, nws yog nyob rau ntawm pab pawg Hmoob Lis, pab kwv tij Hmoob Lis. Ho muaj ib tug yawg hu ua yawg Txoov Tuam no ces nws txawm yog ib tug nyob rau ntawm lawv pab pawg Hmoob Yaj. Nyob rau ntawm tus yawg Txoov Tuam thiab tus yawg Npliaj Yob no nkawd ob tug no nkawd puav leej txawj zaj tshoob txiv xaiv, txawj mej koob txhiaj com, txawj tshuab qeej ntaus nruas ib yam nkaus li ntag. Yog li ntawd ces ob tug txiv yawg no lawv kuj txawj txawj kab li kev cai Hmoob tib yam nkaus ces nyob li tus yawg Txoov Tuam no ces tus yawg Txoov Tuam no yog ib tug neeg kaus kaus kem tas zog los yog ib tug neeg com com viab tas zog li. Yog hais tias hnub twg lawv tuaj thov nws mus ua txiv qeej los yog hais tias nim no muaj ntees ploj ntees tuag tuaj thov nws mus leg lub luag hauj lwm lawm ces nws yeej yuav tsum kom lawv tiam nws zoo zoo tas zog xwb ntag. Ho yog lawv tiam nws tsis zoo ces rov qab los txog vaj txog tsev ces nws yuav muab lawv lub koob npe coj mus xyav coj mus tham rau tus ub tus no li ntag, tham ncig zej ncig zos, tham ncig teb ncig chaw li ntag. Tsis tas li xwb los yog txog thaum uas lawv thov nws mus ua nim no mej koob txhiaj com tej ntawd los nws yeej kom lawv tiam nws zoo zoo xwb. Yog tias dhau lub sij hawm me ntsis uas tsis tau mov noj los yog hais tias tiam nws tsis tshua raws nws lub siab xav pes tsawg ces nws txawm muaj qhov chim muaj qhov cem ntshav teb ntshav chaw rau ub rau no li ntag. Thiab lub sij hawm uas nws tuaj tshuab qeej ntaus nruas rau ib lub ntees ploj ntees tuag twg lawm ces nws yuav nqaij ces nws yuav cov nqaij zoo zoo xwb, cov nqaij ntshis ntshis xwb. Yog li ntawd lawv muab tej tav nyuj tav twm rau nws los nws yeej tsis faib rau nws tej xab fab tim xyoob uas tau pab pab nws ntawd, nws yeej tsis faib rau lawv li ntag. Nws yeej ev tag nrho tag nrho mus rau nws xwb. Yog li ntawd nyob rau ntawm tus yawg Npliaj Yob ces tus yawg Npliaj Yob no yog ib tug neeg siab loj siab dav coj tus. Ces tus yawg Npliaj Yob no nws txawm mus ua mej koob txhiaj com rau qhov twg los nws yeej yog ib tug neeg tham lus tog tog, nws yog ib tug neeg coj lus zoo tas zog. Nws yeej tsis lam tau lam cem leej twg, tsis lam tau lam yuav hais ib lo lus siab rau leej twg. Thiab tsis tas li xwb los lub sij hawm nws mus tshuab qeej ntaus nruas rau ib lub ntees ploj ntees tuag twg lawm ces nws tej xab fab tim xyoob nws yeej faib kom txhua nrho ib leeg ib nyuag qhov ib leeg ib nyuag qhov nqaij rau ntag. Txawm tias tau ntau tau me xwb, txawm muab faib faib tag rau lawv lawm es nws tsis tau los nws yeej tsis xav li cas. Nws tsuas hais tias nws tsuas yog cob kom lawv txawj lawv ntse xwb, thiab tsis tas li ntawd los tej nqaij no yeej noj tsis rog noj tsis tsau. Tsuas yog hais tias ua kev zoo siab noj ua ntsej muag luag xwb, faib sawv daws noj sawv daws thiaj sib pab leg hauj lwm thiaj li tiav. Yog hais tias nws ib leeg xwb ces nws yeej ua tsis tau ua tsis tiav. Ces nws muab faib faib rau lawv tag, txawm nws tsis tau los nws yeej tsis tu siab li ntag. Ho txawm luag tej yuav nrhiav mov nrhiav zaub rau nws noj los nrhiav, ho lawv tsis nrhiav los nws yeej tsis hais li ntag. Nws yeej ua nws hauj lwm xwb. Lub sij hawm dhau los mus zuj zus ntau xyoo tom qab no ces tus yawg Npliaj Yob no nws txawm pib cob nws cov tub, cov xeeb leej xeeb ntxwv kom txawj ua mej koob txhiaj com, txawj tshuab qeej ntaus nruas, txawj zaj tshoob txiv xaiv. Cob cob los mus ces txawm cob tau tag nws pab pawg kwv tij ntawd. Cov uas muaj hnub nyoog thaj tsam li 20 tawm mus rau 30 xyoo tej ntawd ces nws yeej muab cob txawj txhua tus li ntag. Txawm hais tias ntaus thawj tsis tau los yeej nim no ua xab fab tim xyoob tau lawm, yeej pab tau kwv tij sawv daws li lawm ntag. Ho nyob li ntawm tus yawg Txoov Tuam los nws kuj cob nws cov kwv tij txiv tub thiab, tiam sis mas nws lub siab nqaim nqaim tag zog ces nws cob qhia ces nws tseem cob qhia kiag nws cov kwv tij txiv tub uas yog nws yug kiag ntawd xwb, cov tub nws yug kiag ntawd xwb nws thiaj li cob qhia xwb. Ho dua li lwm tus sab nraud ces nws yeej tsis kam qhia li ntag. Ces tsis hais xeem Hmoob twg los lawv yeej tsis kam tuaj kawm ntawm yawg Txoov Tuam li, lawv yeej tuaj pog tim tus yawg Npliaj Yob no xwb. Ces nyob rau hauv lub zos hauv mas muaj ntau ntau xeem Hmoob kawg nkaus li, tiam sis mas lawv puav leej tuaj kawm tag nrho tim tus yawg Npliaj Yob xwb. Yog li ntawd ua mus ua los rau tom qab no ces lawv txawm tsis tshua thov tus yawg Txoov Tuam no mus nim no leg lub luag hauj lwm xws li tshuab qeej ntaus nruas los yog mus zaj tshoob, hais zaj tshoob txiv xaiv ua mej koob txhiab com ntawd lawm. Ces lub sij hawm no ces lawv txawm tuaj thov tus yawg Npliaj Yob no lawv pab txiv tub lawm xwb. Ces thaum tus yawg Npliaj Yob no twb laus twb tso tseg txoj hauj lwm no zuj zus lawm ces nws cov tub cov kiv, cov xeeb leej xeeb ntxwv twb sawv tau los tuav nws txoj hauj lwm pab kwv pab tij li no mus lawm. Ces nyob li ntawm tus yawg Txoov Tuam no ces nws kuj laus lawm thiab, ces nws cov tub kuj tsis muaj coob, nws cov tub muaj plaub leeg nkaus xwb. Ces nws plaub leeg tub no puav leej txawj tag nrho, tiam sis mas lawv cov tub los puav leej coj lub siab nqaim nqaim ti ti ib yam nkaus li lawv txiv thiab ntag. Yog li ntawd ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txawm cia li tsis thov pab pawg uas yawg Txoov Tuam lawv pab kwv tij txiv tub no li lawm. Lawv txawm mus thov rau yawg Npliaj Yob lawv pab kwv tij txiv tub no lawm xwb. Los yog hais tias nim no tsis hais xeem Hmoob twg yog tias txawj nyob rau hauv lub zos hauv ces lawv yeej thov cov no lawm xwb, lawv cia li txawm tsis mus thov rau yawg Txoov Tuam lawv cov kwv tij no li lawm ntag. Yog li ntawd lub sij hawm dhau los mus zuj zus ces tus yawg Txoov Tuam no tsis tau mus ua zaj tshoob txiv xaiv, tsis tau mus tshuab qeej ntaus nruas li lawm ces ua rau nws chim chim tag zog li ntag. Muaj ib lub ntees ploj ntees tuag twg es yog hais tias yawg Txoov Tuam lawv pab txiv tub tsis tau mus, es yog hais tias yawg Npliaj Yob lawv pab txiv tub no tau mus lawm ntag ces nws yeej mus hais lus ntsw ntsuav xwb ntag, hais lus khob khob lawv taub hau ntag. Yog li ntawd nyob nyob los muaj ib zaug ces lawv txawm, tus yawg Txoov Tuam no nws txawm mus tshuab qeej thiab ntag. Tus yawg Txoov Tuam no nws txawm mus tshuab qeej ces lawv txawm mus thov tau yawg Npliaj Yob no thiab, tiam sis yawg Npliaj Yob no laus lawm ces nws txawm tsis mus lawm ces nws txawm tso nws ib tug tub hlob mus nrog tus yawg Txoov Tuam no ob leeg tshuab ua ke ntag. Thaum no ces tus yawg Txoov Tuam no ces nws cov noob ntsws nws tshuab ces nws muaj ntsis hla, thiab nws tshuab qeej nws muaj ntsis hla qee qhov qee qhov. Ho tus yawg Npliaj Yob no tus tub ces nws txawm tshuab tsis hla li ntag, txawm tshuab zoo zoo tas zog vim rau qhov tias nws nyuam qhuav xyaum tshiab xwb ces nws tseem tsis tau xav hla thiab nws tseem tsis tau paub hla tsis tau paub lug ces nws tseem tshuab qhov zoo zoo tshuab qhov ncaj ncaj xwb. Nws cov ntiv qeej los zoo zoo liag lias xwb ntag, ib yam nkaus li nws txiv ntag. Ces thaum no ces cov neeg cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj pom mob pom tuag no ces lawv los ntsaum tag nrho. Tus yawg Npliaj Yob no tus tub hlob no ces txawm hu ua tub Xaiv Nruas no. Ces lawv tsuas hais tias tus txiv qeej Xaiv Nruas no xwb, ntiv qeej mas npliag lias zoo tshaj plaws li, tseem zoo tshaj ib tug txiv neej ib tug txiv qeej laus lawm. Yog li no ces txawm ua rau tus yawg Txoov Tuam no chim chim tas zog lauj. Ces dhau kiag lub ntees no los mus xwb ces tus yawg Txoov Tuam no mas yog ib tug neeg uas lub siab phem phem tag zog thiab tsis tag li ntawd xwb los nws txawm muaj ib co khawv koob uas yog khawv koob phem tso nyuj ciab zeb ntais tso qe zeb qe hlau li no ntag. Ho nyob li ntawm tus yawg Npliaj Yob los nws kuj yog ib tug neeg txawj neeb txawj yaig thiab tsis tag li xwb los nws kuj txawj cov khawv koob uas ncwm qe lauj, tej khawv koob uas rho pob zeb tej no ntag. Tsis paub hais tias nws puas txawj tso qe zeb qe hlau tiam sis mas tus tij laug no nws kuj tsuas hais tias tus yawg no yog ib tug txawj rho qe zeb qe hlau, nws txawj daws tej teeb meem no thiab. Yog li ntawd thaum nkawd leg kiag lub ntees no tiav kiag los mus xwb, dhau kiag li ntawm peb plaub hnub tom qab kiag xwb ntag. Yog li ntawd ces txawm ua rau kiag tus tub no tus tub hlob ntag, tus tub Xaiv Nruas no tus tub hlob muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 11 12 lub xyoos no, mob nthawv nthav ntag. Ces tus tub no tib pliag zoj pom zoj plab, tib pliag zoj pom zoj taub hau, tib pliag zoj xwb pom zoj hauv siab lawm, mob qhov txav qhov mob qhov txav qhov li ntag. Ces thaum no ces Xaiv Nruas thiaj khiav khiav mus hu Xaiv Nruas txiv tuaj txog ntua uas yog yawg Npliaj Yob tuaj txog ntua ces thiaj hais tias, Ob, tus me nyuam no ces tej zaum muaj neeg siv tom txwv tuaj rau lawm. Yog li ntawd nej khiav khiav mus nrhiav saib puas tau ib qho quav nquab tshiab tshiab los rau kuv siv tam sim no. Ces Tus tub ntawd thiaj li tiaj lias mus nrhiav kiag tau ib qho quav nquab tshiab tshiab tag zog los rau tus leej txiv no ces tus leej txiv no muab qhwv kiag rau qhov mob. Saib tus tub no pom nkaus qhov twg ces muab coj mus qhwv kiag qhov ntawd, pom kiag qhov twg ces muab qhwv kiag qhov ntawd, los yeej tsis tau li thiab ntag. Tus tub no yeej nti huam leej huam ceem xwb yeej tsis tau li ntag. Yog li ntawd ces thiaj li hais tias kom tus tub no mus nrhiav kom tau ib co ntsis maj maum mos mos tag zog ntawd coj los tsoo tsoo thiab nrhiav kom tau ib qho quav aub uas aub twb tso, aub tso tshiab tshiab ntawd los rau tus txiv yawg yuav siv tam sim ntawd ntag. Yog li ntawd ces tus tub Xaiv Nruas no thiaj ceev nrooj mus nrhiav kiag tau ib qho ntsis maj maum, cov ntsis maj maum mos mos uas tseem liab liab ntawd ntag. Coj los txog ntua ces nrhiav kiag tau ib qho quav aub los thiab ces muab tsoo tsuag tsuag sib tim kiag ces coj mus qhwv kiag rau ntag. Qhwv kiag rau xwb ces ua cas tus tub lub zog ntaug kiag lawm ntag. Tus tub tseem hnov tias nyob tau me ntsis lawm ces tus txiv yawg no thiaj li mam pib ua khawv koob ncwm qe saib yog leej twg. Ua li cas ncwm qe ncwm mus ncwm los ncwm mus ncwm los hais txog ntua tus yawg Txoov Tuam no lub npe xwb ua cas lub qe ces tuav nkaus ntag na. Mas peb cov Hmoob txheej thaum ub mas lawv ncwm qe mas ib txhia ces lawv muab lub fwj coj los tso rau saum lub vaj txhuv ces lawv muab lub qe coj mus txawb saum saib puas txawb tau. Ho ib txhia ces lawv muab rab riam no, nws muab ib vaj txhuv rau ntawd ces muab rab riam lub qwb coj mus faus rau hauv cov txhuv ces tseg lub hniav riam ntse ntse ntawd ntag ces lawv muab lub qe coj mus txawb rau saum. Yog tias thaum twg lub qe txawb nkaus saum tus hniav riam saud es tsis nti li lawm ces yuav tsum yog tus neeg ntawd lawm xwb. Hais txog leej twg lub npe yog Tuam lawm ces yuav tsum yog tus neeg ntawd xwb. Tsis tas li ntawd xwb, muaj ib txhia ces lawv txawm txua tub lub na, txua tej lub me nyuam tub lub me me uas lub hau ntse ntse tag zog ntawd ces txawm muab lub qe coj mus txawb rau saud thiab. Lawv txawj txawj ntuas tas zog na, txawj txawj ntuas qe ntuas tej ntawd tas zog ces nim no yog tias leej twg lawm ces yeej tuav nkaus xwb ntag. Ces ua cas tus yawg Npliaj Yob no ntuas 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 mus ces txog ntua rau tus yawg Txoov Tuam lub npe ces ua cas lub qe ntawd txawm cia li nyob tus yees rau saum lub hniav riam saud xwb yeej tsis poob tsis vau li ntag. Ces ob tus yawg Npliaj Yob no paub kiag hais tias yuav tsum yog lawm lauj, yog tus yawg Txoov Tuam no lawm ntag, siv tom txwv tuaj lawm ntag. Yog li ntawd ces tus yawg Npliaj Yob no thiaj li ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau lub qe ntawd ces txawm muab kiag ib rab phom Hmoob coj los tua kiag lub qe ntawd, teb lub qe ntawd tawg tag nrho. Ces tam sim ntawd xwb ces nyob rau tim yawg Txoov Tuam tsev ces yawg Txoov Tuam ces zaum zaum tog ces ua nws ntxeev tiaj hlo ntag. Ntxeev tiaj hlo ua nws tawm fws lub ntawd ntag. Ces dhau zaum no los mus tau tsis ntev kiag thaj tsam li ntawm 10 tawm hnub ntawd xwb, ces ua li cas yawg Txoov Tuam tus poj niam, tus pog Txoov Tuam no txawm mob ntag na, mob mob lub taub hau tas zog ntag. Txawm mob lub taub hau ces txawm pom kiag lub taub hau hais tias taub hau ces yuav tawg li lawm xwb ntag. Ces tus yawg Npliaj Yob no saib kiag xwb ces tus yawg Npliaj Yob no twb paub hais tias yuav tsum yog tus neeg qub siv lub tswv yim tshiab tuaj lawm xwb ntag. Yawg Txoov Tuam thiaj li rov qab ua khawv koob tsuag tsuag, muab kiag tais dej coj los tso ntawd ces ua khawv koob tsuag tsuag, ces rho kiag tau ob lub qe zeb luaj nkaus li ob lub hnub tom paus. Tawm plaws los txog ntua hauv ces yawg nim no Npliaj Yob thiaj li txawm hais kiag rau tus tub hais tias, Me tub, koj nrhiav ib lub khob kom, ib lub khob iav los rau kuv soj, nrhiav ib lub khob kom loj tsawv na los rau kuv soj, kuv yuav siv tam sim no. Ces tus tub nrhiav kiag tau ib lub khob iav los mus rau tus txiv, leej txiv uas yog yawg Npliaj Yob ntawd, ces muab kiag ob lub qe zeb ntawd tso kiag rau hauv ntag. Ces yawg Npliaj Yob txawm ua kiag ib zaj khawv koob ces muab kiag txog ntaub liab liab coj los qhwv kiag saum no ces muab kiag txog khaub hlab liab coj los khi zoo zoo rau ntag. Ces tam sim ntawd xwb ces yawg Npliaj Yob no hais kiag kom cov tub sawv daws mus rauv taws kom loj loj rau ntag. Ces yawg Npliaj Yob no tib pliag zog xwb ces ua nws lub qhov cub no ces ncaig liab ploog lawm xwb ntag. Ces yawg Npliaj Yob no thob tsuag tsuag lub plawv qhov cub ntawd mus rau hauv cov tshauv kub kub hauv no ces muab kiag lub fwj ntawd tso kiag lub qab, lub hau tig kiag tuaj sab hauv, lub qab tuaj kiag sab saum no. Ces muab cov hluav ncaig ntawd voob tsuag tsuag rov qab rau tag nrho ces rauv taws ntws rau ntag. Ces hais kiag rau nws cov kwv tij thiab cov tub cov ki ntawd sawv daws hais tias, Tib pliag zog saum no yog tias leej twg tuaj txog ntua ntawm peb tsev no ces tus ntawd ntag na, tus uas tso dab tom peb cov neeg sawv daws uas ib zaug tas ib zaug thiab ces yuav tsum yog tus ntawd xwb ntag. Yog li ntawd nyob kiag tsis ntev kiag thaj tsam li ntawm 10 nas this ntawd xwb ntag ces txawm pom tus yawg Txoov Tuam no nqa rawm ib lub yeeb thooj khiav phuaj teg tsog tuaj txog ntua ntawm qhov rooj. Thaum tus yawg Txoov Tuam no tuaj txog ntua ntawd ces lawv thaiv kiag qhov rooj xwb ntag, lawv tsis pub nkag hauv tsev li ntag. Ces leej txiv tias, Tuaj los phooj ywg, los tsev los tsev, No ces lawv txawm cia kiag tus yawg Txoov Tuam no, tus yawg Npliaj Yaub no txawm hais kiag rau cov tub tias, Me tub, cia nim no txiv ntxawm los tsev. Tus yawg Npliaj Yaub no mas yeej muaj hnub nyoog zog tus yawg Txoov Tuam no lawm. Ces los txog ntua tsev xwb ces tias, Ob, txhob xav li cas, kuv tsis muaj teeb ntais hlawv luam yeeb es, nim no kuv thov neb niag twb taws no hlawv luam yeeb seb. Ces txawm muab tus twb taws no zes kiag nws lub yeeb thooj tag nrho ces nws txawm rov qab tham luag nqhuas li qub ntag. Ces yawg Npliaj Yaub yeej paub tseeb tseeb hais tias yuav tsum yog tus yawg no lawm xwb ntag, tus yawg Txoov Tuam no lawm xwb ntag uas siv lub tswv yim phem li no. Ces dhau plaws ntawd los tsis ntev tom qab xwb ntag ces txawm muaj ib tug niam pog nyob rau hauv lub zos hauv hu ua niam pog Vam Tsheej no. Tus niam pog Vam Tsheej no kuj laus laus lawm thiab ces nws txawm tag lub neej txoj sia. Thaum nws tag lub neej txoj sia no lawm ces nws txawm tuaj thov tau nim no tus yawg Xaiv Nruas, tus tub Xaiv Nruas no rov qab mus ua txiv qeej thiab. Ces lawv ho txawm tsis mus thov tus yawg Txoov Tuam no lawv pab txiv tub tid lawm ces lawv ho txawm thov tau ib niag kwv tij hauv zos hauv mus ua tus nim no tub Xaiv Nruas no khub nkawd tshuab qeej rau tus niam pog no. Thiab tsis tas li xwb los lawv txawm ho rov qab tuaj thov tau tus yawg Npliaj Yob no mus hais txiv xaiv rau tus niam pog no thiab. Nyob li thaum no ces tus yawg Txoov Tuam no los puav leej tuaj thiab. Ces rov qab tuaj hais lus khob rov qab tuaj hais lus tsoo li qub ntag. Los lawv pab txiv tub pab nim no yawg Npliaj Yob los pab kwv tij no lawv yeej tsis hais li cas li thiab, lawv tsuas hais tias nws yeej ib txwm nyiam coj li ntawd ces lawv tsis quav ntsej li, lawv tsuas leg tsuag tsuag lawv tej hauj lwm kom lawv tiav xwb ces lawv tsum xwb. Yog li ntawd ces dhau plaws lub sij hawm no los mus ces yawg Txoov Tuam rov qab chim chim tag zog ntag. Dhau plaws ntawd los xwb ces tig kiag rau tus yawg Xaiv Nruas no ntag na. Tus yawg Txoov Tuam no txawm tso kiag nim no dab tuaj mus rau tus yawg Xaiv Nruas no ntag. Ces txawm ua rau mob tus yawg Xaiv Nruas no lub caj dab mas mob tiag tiag li ntag. Pos nkaus ntawm caj dab ib pliag ces pos nkaus nram hauv siab, ib pliag pos nkaus nram plab li lawm, ib pliag ces pos nkaus saum taub hau li lawm ntag. Ces tus yawg Npliaj Yob no thiaj paub kiag lawm hais tias yuav tsum yog tus neeg qub lawm xwb ntag. Zaum no ces kuv sim ua seb nws ho yuav heev npaum li cas. Yog li ntawd ces tus yawg Npliaj Yob no thiaj li ua khawv koob tsuag tsuag rho kiag tau rov qab tau ob lub qe zeb luaj nkaus li lub noob tom paus. Ces txawm muab tso plhuav rau hauv ib lauj kaub fwj ces txawm hais kiag rau cov me nyuam hais tias, nej cia li tso zis rau hauv lub lauj kaub no kom tau ib lauj kaub ntag. Ces cov me nyuam ntawd sawv daws ces txawm mus tso zis, ib leeg tso ib pag zis, ib leeg tso ib pag zis rau hauv ces tau ib niag ntav lauj kaub dej uas yog zis li zis nkaus xwb ces txawm muab txawb kiag rau hauv qhov cub ces muab lub hau khwb nkaus rau ces yeej tsis pub ib qho pa tawm li ntag. Tom lub kaub fwj, lub lauj kaub fwj no mas nws muaj ib tug kais os, ces txawm muab ntsaws kiag lub nim no qhov kais lauj kaub fwj ntawd tib si zoo zoo ces yeej tsis pub tawm ib qho pa li ntag. Ces cuam taw ntws hlawv ntag ces nqa taws los cuam tej niag tsag taws peb Hmoob thaum ub mas muaj muaj taws tas zog. Cuam tej niag tsag taws rau xwb ntag lauj. Ces tib chim zoj xwb ces ua cas tus yawg Txoov Tuam no rov qab dhia tib tug phwj tej tsog tuaj tsho yeej tsis khawm tag nrho tawm fwm lug tuaj ntag, khau yeej tsis rau tag nrho ntag. Ces tuaj txog ntua xwb ces txawm yuav los tsev ntag, yuav rov qab los thov twg taws hlawv luam yeeb dua. Tiam sis thaum no ces tus yawg uas Npliaj Yob no yeej xaj qhaj tuas tsis pub cov me nyuam no qhib qhov rooj rau tus yawg Xaiv Nruas no, tus yawg uas Txoov Tuam no li lawm ntag, cia seb nws yuav ua li cas. Ces ua li cas tib pliag zoj xwb ces nim no tus yawg Txoov Tuam no txawm los txhos caug ntua thov kom lawv cia li qhib qhov rooj rau nws xwb, nws huam yeeb dhau lawm. Nim no nws tsis tau teeb ntais hlawv luam yeeb ces nws huam yeeb dhau lawm, ces nws thov ib tug twg taws hlawv luam yeeb. Ces tus yawg Npliaj Yob no thiaj tawm plaws hauv tsev tuaj tias, yog koj yuav xav hlawv luam yeeb ces kuv muab rau koj hlawv xwb, ho yuav kom koj nkag los rau hauv kuv lub tsev no ces kuv tsis pub koj nkag los. Vim rau qhov tias hauv kuv lub tsev no kuv tab tom ua dab ua qhua na, kuv tsis pub leej twg nkag los cuam tshuam kuv. Thaum no ces tus yawg Txoov Tuam no thiaj li txhos caug ntua thov tus yawg Npliaj Yob no ntag, o, thov koj lauj, thov koj tseg kuv txoj sia thiab, es thov koj thim koj cov dab tso, kuv mam li thim kuv cov dab thiab. Zaum no ces kuv qhia tseeb tseeb rau koj tias yog kuv ntag, tus neeg uas tuaj rau koj tus tub no ces yog kuv ntag. Es thov koj thiab es koj tseg kuv txoj sia thiab. Ces tus yawg Npliaj Yob no thiaj hais kiag rau tus yawg Txoov Tuam no hais tias, ua li cas koj twb paub hlub koj tus kheej, ua li cas koj ho tsis paub hlub lwm tus tus kheej? Koj twb paub kom lwm tus tseg koj txoj sia, ua li cas koj ho tsis tseg lwm tus txoj sia thiab? Es yog koj thiab kuv no wb muaj teeb meem dab tsi dhau los lawm, ua li cas koj thiaj li yuav siv ib zaug tag los siv ib zaug thiab? ob zaug dhau los lawm kuv twb paub tias yog koj lawm, tiam sis kuv xav hais tias peb yog Hmoob neej Hmoob tsav, Hmoob kwv Hmoob tij, es kuv tsis hais koj xwb, tsis nrhiav teeb meem rau koj xwb, ua cas zaum no koj txawm rov qab ua li no rau kuv thiab? Zaum no ces kuv yuav tsis tseg koj kiag ntag, tos tib chim zoj saum no kom cov dej hauv lub lauj kaub hauv no qhuav tag nrho ces koj siav tu nrho xwb. Yog li ntawd ces tus yawg Txoov Tuam no ces thov yeej thov swb xwb ntag. Ua tsis tau li cas ces thiaj li mus hu kiag tag nrho tus yawg Txoov Tuam no cov kwv tij tuaj tag nrho ces thaum no ces lawv twb muab tus yawg Txoov Tuam no khi kiag lawm. Lawv pab txiv tub no twb muab tus yawg Txoov Tuam no khi kiag tau lawm ces tus yawg Txoov Tuam no ces tib tug tawm fwv lug ho txog siav qhi xwb ntag. Ces tuaj txog ntua ces cov kwv tij tuaj lav tag nrho 110 tsav tag nrho ces lawv thiaj tso tus yawg Txoov Tuam no ces kom tus yawg Txoov Tuam no rov qab thim nws cov dab. Thaum nws rov qab thim nws cov dab tag nrho xwb ces ua rau tus tub Xaiv Nruas no ces zoo hlo lawm ntag. Ces mam li muab lub lauj kaub hauv tshem tawm los. Thaum no ces thiaj li nim no ua rau yawg Npliaj Yoj lawv pab txiv tub no chim heev li. Ces tsis hais lawv pab txiv tub no xwb, nws haj tseem tso mus rau tej neeg nruab zej nruab zog tib si ces ua rau cov neeg no chim chim tas zog li ntag. Yog li ntawd ces thiaj li txawm ua rau cov neeg no tus twg los tus yeej npau taws tag nrho rau tus yawg Txoov Tuam no lawm. Ces tus twg los tus hawv qaws yuav tua xwb ntag. Ces thaum no ces yawg Txoov Tuam los yeej tsis tau kev yuav tawm mus ua liaj ua teb los yog tias yuav tau zoo tawm mus nrhiav noj nrhiav haus rau qhov twg li lawm ntag. Ces cov kwv tij no yeej npaj ntsoov xwb ces tus yawg Txoov Tuam no ces yeej tsis tau luag li ces tej thaum ces pw pem teb, tej thaum ces los tsev thiab, tiam sis mas nws yuav mus qhov twg nws yeej tsis qhia leej twg paub li, nyob nyob ces ploj dub lug lawm xwb. Ces muaj ib zaug ces nws txawm tso mus tom rau ib yim kwv tij Hmoob Thoj ib tug me nyuam. Ces thaum no ces tus kwv tij Hmoob Thoj no yeej paub tseeb tseeb lawm tias yuav tsum yog tus yawg Txoov Tuam no xwb, ces tus yawg Txoov Tuam no thiaj li txawj tso cov dab no nkaus xwb. Ces nws kwv kiag ib rab phom tuaj ntag. Thaum ntawd mas twb muaj cov phom zoo zoo lawm os, twb muaj cov phom li phom klas npis los yog tias phom xes kas xes rau a kas tej no lawm. Ces tus kwv tij Hmoob Thoj no ces lub npe hu ua Txhiaj Maim no ces tus yawg Txhiaj Maim no txawm muaj ib rab phom uas yog rab phom klas npis, nws kuj yog ib tug koos lom zov zej zov zos nyob rau hauv lub zos hauv thiab. Kwv kiag ib rab phom tuaj mus ntag ces ua tawv tawv rau tus yawg Txoov Tuam no tias kom thim ces thim xwb, tsis thim ces tua pov tseg xwb ntag. Nyob li thaum no ces thiaj li ua rau tus yawg Txoov Tuam no ua tsis tau tes ces nws thiaj li thim nws cov dab rov qab ces tus me nyuam kuj zoo lawm thiab. Ces dhau kiag los tsis ntev kiag tau li plaub tsib hnub tom qab kiag xwb ces thiaj li txawm ua rau tus yawg Txoov Tuam no nyob tsis tau ces txawm yuav npaj so khaub nab khaub see khiav, thauj nees, muab nees thauj nyuj thauj nees khiav mus nyob rau lub zos tshiab no ces thaum cov kwv tij sawv daws paub hais tias tus yawg Txoov Tuam no yuav khiav lawm ces lawv thiaj li txawm sib sab laj hais tias yog hais tias tus yawg Txoov Tuam no tseem muab cia mus rau lwm qhov thiab ces thaum no nws rov qab tso tuaj rau peb ces peb yuav hais tsis tau nws lawm, nyob deb lawm peb tsis paub tias mus nyob qhov twg lawm ces peb yuav mus khoo tsis tau nws tuaj kho peb li qub lawm. Yog li thaum no ces peb cia li mus muab nws tos kev tua kam theej kiag xwb ntag. Ces nyob li tus yawg Txoov Tuam no nws kuj muaj ib tug me nyuam tub ruam ruam muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 xyoo ntawd thiab tiam sis nws yog ib tug neeg ruam ruam uas tsis paub hais lus, tiam sis nws piav tes xwb. Yog li ntawd ces yawg Txoov Tuam no lawv pab kwv tij txiv tub ntawd txawm sau nra khiav mus ces tag nrho cov kwv tij hauv lub zos hauv tsis hais pab pawg Hmoob dab tsi li, ces lawv txawm yuav tuaj muab tos kev tua kam theej kom tag, pab txiv tub no tua kam theej kom tag tsis tseg ib tug li ntag. Yog li ntawd ces txawm tuaj hais rau tus yawg Xaiv Nruas no, kom tus yawg Xaiv Nruas no mus nrog lawv tos kev tua kam theej cov niag txiv tub no thiab. Ces tus yawg Npliaj Yob no txawm tsis pub tus yawg Xaiv Nruas no nrog lawv pab kwv tij no mus. Ces txawm hais tias yog tias koj tsis mus no ces qiv koj rab phom rau peb. Tus yawg Xaiv Nruas no mas nws yeej muaj ib rab phom yog phom xes kas xes ntawd thiab. Ces cov kwv tij ntawd txawm hais tias yog koj tsis mus no ces qiv koj rab phom rau peb mus siv, vim rau qhov tias peb los phom tsis txhua tes thiab. Ces tus yawg Xaiv Nruas no txawm tau qiv Xaiv Nruas rab phom mus rau lawv mus siv ces hnub no ces lawv pais ntag na. Lawv pais nyob tom kev ces ua cas tib pliag zoj xwb ces ntaus nees los dwb daws, ntaus nyuj ntaus nees los dwb daws ntag, thauj nra mas nrov qees los mus xwb. Ces thaum lawv mus txog ntua ntawd xwb ces cov kwv tij no txawm xuas phom nphawv nphoov rau ntag ces tuag tag nrho na, tsis hais poj niam txiv neej, tus loj tus me tuag tag nrho ces tshuav tib tug ruam ntawd xwb ces muaj ib tug txawm nkaug ntiag phom yuav tua tus ruam no ces muaj ib tug kwv tij txawm hais tias txhob tua, tus ruam no nws tsis txhaum dab tsi, txhaum yog cov ntse no txhaum xwb, tus ruam no nws tsis txhaum dab tsi, peb tua tus ruam no ces ntshe peb yuav muaj kev npam thiab. Ces kav liam tus ruam no yog muab nws tso mus es nws mus qhov twg los nws mus nws, ho nws ho txawm tsis mus los nws rov qab los tom zos los nws los nyob nws tom zos. Es ces peb txhob tua tus ruam no. Yog li ntawd ces lawv txawm tsis tua tus tub ruam no ces lawv txawm kav liam. Ces dhau li ntawd los mus ces tus tub ruam no nws lam ruam tsis paub hais lus xwb tiam sis hauv nws lub hlwb mas yeej ntse kawg nkaus thiab. Ces nws txawm coj lawv cov no coj los foob rau nom rau tswv. Ces sawv daws yeej paub tias nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no mas txoj cai yeej nruj nruj tas zog li. Tiam sis nyob rau lub sij hawm no ces tus ruam no mus foob rau cov nom cov tswv ces cov nom cov tswv tuaj ntes tag nrho cov kwv tij uas tau sawv daws mus sib koom tes txov los yog tias tu kav theej tus yawg Txoov Tuam no lawm pab kwv tij txiv tub no. Yog li ntawd ces thaum muab ntes mus txog ces mam nug lub paus rau lub ntsis tag nrho los mus ces yog tias tus yawg Txoov Tuam no nws tau ua li no, tau txawj ib co khawv koob phem li ntawd, uas yeej tau tso rau coob leej coob tus nyob rau hauv lub zos hauv lawm ces lawv thiaj chim heev, ces lawv thiaj tau muab tua li no ntag. Yog li no ces cov nom cov tswv los kuj tsis muaj lub txim tuag rau cov kwv tij no thiab, vim rau qhov hais tias tus yawg Txoov Tuam no kuj tsis yog ib tug neeg zoo, kuj yog ib tug neeg phem li no thiab ces lawv kuj tsis muaj lub txim tuag rau cov kwv tij no. Ces lawv thiaj li hais tias cov kwv tij no ib leeg yuav tsum tau nyob txim li ntawm 5 lub xyoo ntawd thiaj li tau dim, thiab tsis tas li xwb los yuav tau los them cov nqi taub hau uas cov neeg tuag no, ib tug neeg no li thaj tsam li ntawm 15 lab nyiaj Nyab Laj. Yog li ntawd ces dhau li ntawd los mus ces sawv daws thiaj li txawm chim chim rau tus tub ruam no los ua tsis tau zaj twg. Tej laus yeej ib txwm piv txoj lus hais tias ntov ntoo los ces yuav tsum khawb cag thiab. Yog tias yus ntov ntoo tsis khawb cag ces ua tom qab ces cov cag no nws hlav mus ces nws yuav tsum nrhau kaus nrhau cag ces yuav tsum rov qab ciaj ua tsob ntoo tuaj mus. Ces tus tub ruam no nws thiaj li mus foob tau cov neeg no nkag nkuaj tau li no ntag. Ces twb dhau tom qab no lawm ces tus tub ruam no nyob nyob ces nws cia li ploj twj ywm hauv lub zos no lawm xwb ces yeej tsis paub hais tias tus tub ruam no nws mus nyob rau qhov twg li lawm. Ces cov kwv tij no tom qab no lawv mam tawm txim rov qab tag los sawv daws kuj rov qab los ua kwv ua tij nyob li qub. Ces tus yawg Txoov Tuam txoj kev tso dab tom neeg los yog tias txoj kev siab phem ntxub ntxaug uas tso dab tom neeg tsis raug tsis muaj kev, nim no chawj kev chim tsis muaj kev txhaum, lam tau lam tso dab ua dog ua dig li no ces lub neej tsuas los mus xaus li no xwb. Ces nyob li zaj no los kuv yuav muab tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom mloog sawv daws, thaum sawv daws mloog tag lawm sawv daws txhob muab khaws ua kev chim los yog txhob muab khaws ua kev yeeb ncuab, txhob muab khaws los ua kev sib tawm tsam kev sib ntxub sib ntxaug. Tsuas yog kuv muab coj los tham laug lub caij lub nyoog rau peb sawv daws tau koom kev lom zem li no xwb. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias thaum sawv daws mloog tag lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Khwv dab tsi los kom yog dab tsi xwb, khwv nyiaj los kom yog nyiaj, tu tsiaj tu txhuv los kom vam ntws li xub ntab nroo ntws li xub mus xwb ntag, kom nej tsis muaj txoj sia nyob ntev rhawv mus ib txhis. Yog li ntawd peb mam npaj siab sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no, sawv daws nyob zoo.